Sangti Hiti Ahiti along PGR lapen VGR alongle aphuthak kachesong asai kedeng. Ingdeng 14 Amlokhi Sport Association Club Football Championship Men and Women angdung kiti pon. Borjan constituency kaparlo Rongthulu mate Amlokhi pathu aklam along Karlitang Songsar Rongpi lapen Sernika Rongpipi alanglitum banghini amen pen ingdeng 14 Inter Amlokhi Sport Association Club League Football Championship Men and Women angdung kiti kapaman pon along Borjan MAC Surjya Rongphar, KAAC Health and Family Welfare, Art pen chetongdun lapen VDC Chairman Sonaram Singnar lapen Pankaj Teron General Secretary KASA lapen Jibon Chandra Pathak Vice President KASA, Robin Killing BJP EK DC Board Chairman KAAC, Philip Teron Board Chairman KAAC and lapen Secretary KASA, Rilipson Ronghang, DSO Karbi Anglong, Nobin Terang, Board Chairman KAAC lapen anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Lasonsi labangso 14 Inter Amlokhi Sport Association Club League Football Championship Men and Women angdung kiti kapaman pon along kechengsi anong-e chepalong pon Jirpi United atum goal isi thaponsi kechengsi anong-e chepalong ponlo. Lapen 11 Stars atum 0 goal lapen Best Discipline anong-e kachepalong pon Birti Tokbipi lapen pinso pen Chingrum FC lapen Jamuna FA pen pathu ponlo. Jamuna FA atum ketheng muchot pen ajok goal phli pen chepahai ponlo. Lapen Best Discipline anong-e chepalong pon Wajaru FC pensi chepalong pon. Lapen Sarchinghon Teron Best Player anong-e chepalongsi Chingrum FC, Sarim Teron Best Goalkeeper Chingrum FC anong-e chepalong pon. Labangso pathu along kanghon alunjir mate lamkan arjan sitame ingpu pon. Labangso alunjir nangli kelang pon ik longji lake Borjan Jutang Production a channel alongsi thek pon longji. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Pei News. Amlokhi Sport Association pen patirpi pon ingdeng 14 Inter Amlokhi Sport Association Club, so league angdung kiti arni neliphan si alohi sarpo jona hanglo. Lasi kedamtang chiklo jon sose pen labangso tournament ladak pado ponlo. Kenangsot pen labangso kepathu ladak pinso lapen arloso labangso club league padolo. Lapen ako isi abangke ining arong alamthe lo ba keprek ingjek alamthe abangke lahenlo de labangso kepathu. La chiklo jon sose kepathu sitame ajo lok si kepathu dak, me tournament si kepathu labangso dolo lasi mo pen anu kaprek kaprek alohi atum ta ningjelo, lason thot ke along kaprek nahok ta avelang, nahok ta bi-ek phelang pulo lasi itum dak Borjan lo Amlokhi longdelang pu alamthe si klanglo. Lasi isi ning arong abangke lahenlo labangso kepathu kebi pen ladak Tebok Terai a-club, dak a-club dopik, kachetong dopik, lasi apor nang-ulo, lasi labangso a-club atum aphan ba rong along kepathu ariso ejang atum aphan labangso avarsai kepi pon halabangsi ning arong dam alamthe lo. Athe non Assam government pen tame isi kepathu ahin atum aphan ardi kepipik do. Chuning pen, kenangsot pen chuning pen Khel Maharon pu padolo, pining le thot ta labangso Khel Maharon padolo. Kendung dak Borjan havar ariso ejang atum ta halabangso kachepate along, kaprek kaprek ang kachepate along kelongdun atum isi a-level an keledun dolo. Lason thotsi non dak club league along tame dak football kepathu ahin atum abangke pinsomar lapen arlosomar pathu tame labangso ardi kedo ajoine kachepatedun atum dolo. Lalo lapen ako ning arong abangke lalo Borjan havar along pudam lote ladak henlo bon, son kalo sport association pen football kepathu mane ke-organize ke-ong-ne adim pudam me. Athe along kaprek a-homosti along homosti isi pen isi het ason theklong long. Non dak abangke Amlokhi Sport Association do, Dillai Sport Association, Hidipi Sport Association lapen hapu Khatkhati ta dolang, ha Kuligaon ta dolang, Borlengri ta do. Ladak penang an labangso Sport Association pen labangso kepathu la riso ejang atum aphan la kepathu ahin athu kangthur pon labangso abang thek longlo. Lalo lasi piningve dak kepathu langmepik ason theklonglo. Anu anu dak kechoro kepajir lahenlo je labangso kepathu labang ke isi Assam along ajahak district atum pen mane kachepate un ajakong. Labangso akethek abang dak thek ponlong pu alamthe dolo. Lasi laso kenangsot ke labangso kero ke dak Amlokhi Sport Association aphansi pinangpo, alanglitum kachepadu ke alanglitum labangso kangthur pon ajoine si labangso club atum lapu-an angdeng kepathu langmesen, kepathu kosonlo puho, ajakong kachelong pusi neli pudam, lasi choro parlo alangtum aphan ansose klem ponthu thekji aphan. Sangti DIT along PGR lapen VGR alongle aphuthak kachesong asai kedeng. PGR lapen VGR alongle along aron re pen nangkedo keche kepe aso atum aphan kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction ji aphan pura tar pangthek asai sitame deng pon-etlo. Bonta nonpu anta PGR VGR alongle along aron re nangkedo keche kepe aso atum aphan eviction asai kedeng direk ajok lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo pon Sangti Hidi ahithi along Klengsarpo Tisso lapen ari sangho atum patirpi ponsi PGR lapen VGR akachesong asai kedeng pon. Labangso kachesong pon asai along Angtong Ingti Kathar, Litsong Rongphar, Klengsarpo Tisso lapen chenglok party song dhorom chipupe pin pen Sangti Hidi ahithi along kachesong asai kedeng pon. Karbi Anglong chiraikom nangma. Karbi Anglong chiraikom nangma. Rat kachesong pangtang nangma. Rat kachesong pangtang nangma. Rat kachesong pangtang nangma. No eviction. No eviction. Pini abangke dak Sangti Hidi alongsi tovar ako masli atum laso PGR, VGR aphuthak sit-in demonstration mate totong pen kachesong amei abangke dengponlo. Jasemet dak Sangti Hidi asor si patirpi ponlo. Nangtum anta choro pajirlo. Si don atum rap atum PGR, VGR alongle alam chethan damlo pulotangte itum chinilo. Ha Thangthang achiklo mate February achiklo penlo kachesong nangcheng ke. Si halaso pen alam chak tharli po pu alam chak nonta lo kakor alongsi dochotlo, lo achet alongsi tokvok chotlo, seta hadak ke ahem arit ke arpong isi ta krep kelang, nujok isi ta dak ke tharli lelang. Katharli ke aphi alamlo, katharli abang aphi alamlo, hala council pen ke-edam anujok si bang katharli thulo. Si Karbi Anglong Autonomous Council pen le PGR arlo aron re pen kedo atum abang katharli kali. PGR arlo kedo atum si council abang katharli thulo. Ta doklip. Oh, ilitum aphan asonte police a-case nangpi nangke beng kadokave po. Hadak ke anta bang tharli phut ta bang doklip jo. Lahelo. Kopi akamatha aman apeng aphan anta chemathathe. Self respect anta avedetlo bon. Hala dak ketardam, PGR, VGR alongle pu ketardam atum, hadak arjap dap phrong council kachari atum. Alanglitum a self respect amethang aman apeng aphan anta chemathathedetlo ma. Kopi akamatha koson a-mindset lo lang isi lo, kopi akamatha. Koson akamatha, koson angthin si longrong lo. Laso a-PGR along pen katharli le chunchedet pulotangte Karbi akhei aphan ingnek choi. Dak tot phrong atum aphan le kangnek choi chori kali. Alangtum aphan lo khei si aphan lo katharli bang kangnek choi ke. Lapen dak pen le tharli ledet pulotangte Karbi Anglong arlo kedo-an akhei che kebe atum ke bang aning kethir pon par ke. Klem un-e latum, ajakong ave, chingri un-e, lasi bang ningjepo. Laso apotsi, nelitum ke laso kachesong ke ponbompo. Ongdung atum ningje he, chuni ma pusi ningje. Chuni ma pusi ningje. Si neli karju kangtung ke, oso amahang theklo pulotangte, laso oso abang ningkan throk nerkep an doi ma, mo sarru an doi ma, so oso pu itum puthek ma. Chiklo jon pho aphi tong thilo, ine pine itum chipu the. Ante la polling lo pute osomar amahang pathekthedet nangpo mante. Kali ke pirthe dobom nanglang ke, laso akhei dobom nanglang ke, pirthe ho nanglang ke. Lasi, laso Karbi Anglong dobom nanglang. Laso Karbi Anglong along mo issue selet atum ta daksi dobom nanglang pulo tangte chesong nangpo. Lapen chuni ma pule kacharju nang kalilo, vangte chunpo. Elamthe itum prekjam. Mane itum abang chuni ma, mane itum abang chunchelo, mane itum abang chuni. Elamthe prekjamlo pulo tangte chuni ma chunche ma pu tangte lake chokchelo lake. La tangte kedamtang ke la Kopi apotlo? Kopi apotlo keklem kerek pulo tangte neli pu-i abangke public pressure pusi pulo he. Reng along lam pen itum abangke lake rat pen akangdoi abang hedi. Halaso atir ke itum chipi pedalo. Ajahak atum ke ingdoi ning pu ma pu ari chipi kok chot. Ta atir chipipe. Konatlo pulo tangte non dak atum abangke do-an ta kangdoi atir chipi bomlo. Seta penang an asong atum abang, penang an thekre muchot intellectual section pu atum abangke pini hala high power committee pu alongsi do. Anke high power committee along dodun abangke dodun jongjong chotlo. Non ningkan isi plengkai tharle ledet ta lam ethe ta ningjeje. Non ningje nangpo ke. Kangdoi atir chipi nangpo ke. Pi apotlo tharle lerek ke? Ni ko-an chonghong nanglang ke? Chiklo jon ko-an chonghong nanglang ke? Punon arju nangpo le, pi apotlo arjuje ke? Lapusi doklipo ma? Dak helo atir kali ke. Lasi ongdung atum abangke ingdoi dun ning tangho pu amat la ari chiban kok chot. Ta atir abang chipi un-e. Dak helo kebop damji adim ke. Lasi nelitum arpu ke lahelo. Arong arong damlo, rat aphan pachinilo, rat atum la klardak ning ke di, klardak alam pachinilo, non dak armu chejeng atum biponpo, dak Diphu rongsopi along. Lapen laso along abangke, hala edon pen edon. Komane atum abangke patta che-otdong amat alongle, komane a-Bihari ami atum dopi het. Apatta ke che-otdonglo, seta kedo ke bangpo adim ta pejok ponbompo. Laso aphan chesik ponlo. Lasi edon pen edon ta pachun ponbompo, laso aphan chesik ponlo nelitum. Oh, tangte jasemet la non kedamtang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong nangtum election ponlo. Kalang. Tangte ladak kedo la Bihari kat lahai atum aphan nangtum kopilo? Karbi Anglong pen angtan tong lum nangji pu ma mate along kaprek kan adim prek kan. Oh, kalang lo lake. Katharlelo pulo tangte dak Karbi Anglong pen amatsi angtan. Echak na seta Karbi Anglong pen angtan nangpo. Karbi Anglong ahoi arlo ke kalidet nangpo. Lake klardak alamlo. Jongsi Karbi Anglong arlo si bithulang pulo tangte lake a-cancer abang, pu abang medet na pu nangklang thura, pu nangklang thura poteng lo lake. Ebang si dokok lo ke. Akeso keme pulo tangte ebang ma chehek lo nangpo. Pu medet na pu klang ham lake lale keso keme pu kali. Lasi non dak pen tharlelo pulo tangte Karbi Anglong la 10,434 square kilometer pu laso alongle adang kipi along ke nahok ta dim klong chakchedet nangpo. La-anchot ta kali na. Dim klong chakchelo chakchelo vote kejok ajakong ingthan nangpo. Beha bepar keklem ajakong ingthan nangpo. Pen kopipi a-documents ba kedo-an ke ingthan thai nangpo. Amut pi chethanlo pulo tangte Karbi Anglong asor si kalidet nangpo. Lahelo. Hek pen ke lahelo. Ipu ke. Tangte non la Karbi Anglong jasemet ke la bang akhai aphan nongle district pu labangso abang ingtontedet ason nanglitum pilo? O, laso alam nangli pinpur abang mepik alamlo. Jasemet ke non penang an longle kangbobo ke lease ke pen chengcheng ke. Ningkan 10 aphan, ningkan 20 aphan pupo. Laso lease pen damchet damchetpo mo abang ke dak abang dokhol jar mati tarpo asonsi abang pupo asonsi. Komat ma alongle along kedobom, kacheraibom, halatum si dothip. Lason mandet do. Lasi lease kipipo atum aphan abang ke non netum ahin pen abang ke sodak pensi chiningrilo. Non abang chiningri si chiningripo athema, laso alam ke non menmen amat itum ilitum ahin pen sorsa varet pu varet jong varet abang ke lale keme kalidet apot. Non ke sodak pensi chiningrilo, lease kipi abang ington nangpo. Komat netum jongsi pathe, netum longle adang the-o amat, alongle tiki abang avedet. Amatsi netum mi aphan hang nangkoklo. Laso athe abang netum arjung tungtelo. Tiki un-e pute longle ta rairi neli pu abang ke. Tiki un-e pulo tangte alongle ta rairi detlo. Parai pusi pangram ai bikok. Seta longle katiki abang avedetpo amen pen abang ke konane pen amiya don 50 60 hangsi patikiji, hala abang ke kroi un-elo. Pini pen kachiningrilo. Seta ajak keding laso alam Jongsi chepakeng ponpelang pulo tangte netum ahin penta jongpon nangkok pon parke. Lasi non pi-an kipi-an atum ta chepakeng nangpo seta non ephang abangke list kipipo abangke theklongledet nangpo. Lahelo netum ahin pen puji ke lalo. Lapen hini alam abang kachiningri abang lahelo. Arong tin seta aron cheselam rep nangji, neli Diphu Rongjangphong along isi abang a-constitution cheselam det rong along. Aron alu. Kacheselam abang lahelo rong alongle anu kapahenjor longle. Lapu-an si cheperai. Lasi neli puji abangke arong tin ta ilitum aron cheselamsi rong pen alongle abangke angtan pen ke bang atum aphan kejor ke aphi alam lo, bondhok tangho, paikras tangho, adhi pu-an ta pilongledet nangji. Klem te klem unlo methang, klem un-e, klem un-e te pangram aino. Ta bang aphan piri. Halaso aron abang ta itum cheselam nangji. Kali pulo tangte ilitum chepajok un-elo laso Karbi Anglong ke. Itum ahin me chini abang lahelo.